Ramchung ramleng ummi Chin fale hna nan dam cio hna maw? A voi thumnak KYO TV program in kan i dawn hna. Tuni hi Chin khua ah khuabawi a ṭuan liomi Pu Hnia Tun he tonbiaruahnak caan tawite kan vun ngei. A pakhatnak ah hin na chuahkehnak kong le na phun min hi na kan chim kho hnga maw? Ka chuahkehnak hi khuahrang a si i ni 16 thla 11 1950 kum kua hin Khuahrang khua hin a chuahtu ka si. Kan miphun hi Sibia miphun a si i kum 1980 kum ah hin Cian ah ka ra phan. Cian ka phan hung ah hin numpi ka nei i atu hi ka fale pasarih an si i pa pali nu pathum an si. A pahnihnak ah hin zeiti kum in dah khuahruaitu upa na rak ṭuan cang na kan chim kho hnga maw? Khuahruaitu upa ka ṭuan hmasanak hi kum 2013 i kai thawk i cun kum 2014 in kum 2017 tiang kha ya i hmu ah ka ṭuan ṭhan. Pathumnak ah zei kum in dah khuabawi na ṭuan i kum zeizat dah a si cang tu hi na kan chim kho hnga maw? Khuabawi ka ṭuannak hi 2018 April thla in atu 2020 August thla tiang hi a si. A palinak ah hin ka pa nangmah na tlaihtleng mawṭaw na ngeihmi a um ma? A um. Keimah ka tlaihtleng bikmi cu Yuyu Cin Min Cian hi ka tlaihtleng bikmi si ko. A panganak ah hin kan khua Cerhmun thar kong ah hin zeitik tiang dah nan i cawlh cang cang tu hi na kan chim kho hnga maw? Sianginn i bawlung kuin hi saya te pawl nih hin khun onh lo a si cang i kha ruang ah khan hnaṭhawng ta seh ti ah hin cun lungwa phimio ding hi kan i timhmi an si i mah kan i timhmi zong ah hin khualeng i u le no hna le fa le no hna nih nan kan bawmh lo a si ahcun a zeihmanh kha kan tuah kho ding kha a si lo. Mah bawlung kuing kong he pehtlai in ka ra chim duh rihmi cu mah hi thlang kan i khualeng u le nau hna, fa le nau hna kha nawl pah in mah ti hi kan duh ee kan ra ti lengmang i mah bawlung kuin le sepe khan cun saya te ne inn kha kan ra sawh bikmi si i mah kan saduhthahmi te kha a si kho zongah si kho lo zongah kan ti i khualeng u le nau hna le fale hna i rinchanh i mah hi hramhram in kan ra tuahmi si i zangfahnak tein mah bawlung kuin le sepe kan te hi cu a si kho chung ra tuah hram ko u tiin khuachung khualeng ummi u le nau hna le fale nau hna kha Pathian min in kan nawl hram hna. A paruknak ah hin atu Weibula tlang Cian tlang kong he pehtlai in chim na duhmi a um maw? Mah Cian tlang kong te ah hin chim duhmi cu tampi ka nei ko nain a toi khawh chun ka ra chim lai i mah Cian tlang ah hin cun kannih Cian siseh, Thocian siseh, Taya kong te hna siseh khi thing te hna kan laknak, ratuai te hna kan laknak, cun ti zong hi mah in kan ngahmi te si i mah cia in tlang hi cu kei fa le nau tu le fa tiang i hi nin te hi i hmun seh timi hi kan saduhthah lengmang mi a ra si i cun atu lio piatana kan tongmi cu khi Mohin lei i company pakhat nih khan kan cawh lai an ra ti ruangah khan piatana kan neimi kha nan theih cio min si. Cu ruangah cun kan kuat ding in cia in kan i thawk i hi nung le pa a simi hna le cun se i hmu ya i hmu pastor tiang in khaming kong ah khan kan i ceih i hihi cu an cawh ding cu si kho hrimhrim lai lo tiin kan kuat ding kha kan tim i cu kan kuat ding ah khan khua nai i a ummi innpa chatthlang khua hna kha kan chim hna tikah Sita siseh, na chong siseh, na myong siseh khi ngapha lei le cun thaucian taya kong thuma ta si tiang khan a hi cu si kho lai lo kan ṭaih khan hrim hau lai kan kuat hrim hau lai tiin an ruah i meeting te hna kha vei thum vei li tiang kan tuah cingmi kha nan rak theih ciami si ko. Cu ruangah cun atu hi kan tuah len cing liopi si i sayin saya te hna cu kan lak dih cang i a si khawh si le cu bahu tiang kha kan kal lai i kan kuatnak kha kan nei lai tiin kan i ruahchanmi si. Zeiruang kan ti le hi cianginn tlang te hi company nih an cawh si le cu an rawk dih a rawk dih lai i le kan tuahmi te hna siseh cun kan ei kan din ding te hna siseh thingkung le ramkung siseh cun zati utu te hna kha a rawk dih lai i a sungsung ah cun kan minung zong hi company nih an hra si le cu nungak tlangval zong an rawk dih lai ti kha kan phang ruangah hin mah hi cu tuah kho zongah tuah kho lo zongah a donghnak tiang kan kan kuat lai timi kha kan i tim in si. A pasarihnak ah hin atu kan cia in khua ah hin miphun pazeizat dah kan um hnga na kan chim kho hnga maw? Kan cia in khua i a ummi miphun hna hi ka chim khawh tok in vun chim la cu Lautu, Senthang, Zokhua, Zophei, Zangiat, cun Kawl, Mara timi phun hi ka theih khawh tok cu miphun hi kan si. A pariatnak ahhin khuachung rian na ṭuannak ah nai har bikmi can le nai nuam bikmi, nai lunghmui bikmi can hi mah pahnih te hin na kan chim kho hnga maw? Atulio keimah kai harsak bikmi cu COVID-19 kong te hi si. Zeiruang kan ti le kan duh tawk in khual kan tlawng kho lo. Cun khuachung ah hin duh tawk in Pathian zong kan biak kho lo. Puailan timi te hna hi kan duh tawk in kan tuak kho lo i mah hi kai harsak bikmi si. Cun kai nuam bik can hi cu kan khua kan ram te hi kan zate kan dam dih i dai le rem tein kan um can lio te ah hin keimah cu kai nuam bikmi a can te hi si ko. Kuanak ah hin ramdang i ummi Cia-inn khuami hna sinah biacah na duhmi a um ma? Ramdang ummi Cia-inn khuami vialte hna hi ka duhsak bikmi cu an ṭhu an dirnak te ah hin Pathian duhzawh te i ṭhutdir khawh le cun dam te le dai tein hnangam tein an um khawhnak ding hi ka duh bikmi si i cun an ṭuannak kip ah hin Pathian i bochan i Pathian hi hmaisatter i ṭuan an kawlnak kip ah hin thlacam bu tein an um dingmi te hi ka duh. Cu lawng si loin khualeng i ummi fale nau hna le unau hna lawng hi nu le pa hna siseh khuachung i siseh kan i rinhchanmi an si i a hlankan i Sianginn kong ah siseh, khuachung lei i ṭhutdirnak kong ah siseh, khuadang ramdang i a ummi fale no le unau hna thawngin sianginn kan kulhnak ah siseh, sianginn kan sannak ah siseh, cun sianginn innhmun te hna zong siseh, bawlung kuin te hna zong siseh, mah vialte hi nan i thonginn kan tuah khawhmi lawng te si i hmailei chan zong ah hin Khi kan sual kan palh bu te le kan chim sual bu te zong ah hin kan ngai thiam hram u law khua chung le ram chung caah hin kan khua le kan ram caah te hin cun rephil hrim hlah u law kan bawm lengmang ko u timi te hi kan cah duhmi hna si. Nan cung cio ah hin Pathian nih thluachuah in pek hram ko hna seh.